Akka. Donc, azul fell-awen akk, wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Ihi, nɛeddi ar yiwen n live nniḍen. Wa d-nehḍret, wa d-ninit, kul yiwen ad d-yini acu t-yerḥan. Ẓriɣ amek sseɛliɣ ciṭuḥ. Amek-agi, xaṭer iɣimi-agi, aytmaten, keččin mmeṛ. Mi ara d-kkreɣ d iɣimi, ɛyiɣ deg iɣimi, ay aytmaten. Voilà. Ad beddeɣ ciṭuḥ akkagi. Voilà, normalement comme ça. On est bon, on est bon. Voilà, akkagi meɛna imal. Imal ugejdur-agi. Xas xedmeɣ ttawil. Ad twaliḍ. Kulci neɣ s ttawil, xdem-d, ɛawed-d. Ata. Akkagi, c'est bon. Voilà, akkagi, c'est bon. Normalement, ma yeqqim akka, yelha. Maɛlic, iɛawed ciṭuḥ, meɛna d ay yellan. Acu ara Est-ce que c'est que ça? Ad awiɣ lḥaǧa. Akkagi, normalement, c'est bon. Iɛawed ula akkagi. Ad d-ikcem lmeqqar. Ayen ahnagi, les puces électroniques-agi, ad d-rnun iṣurdiyen. Wow, maɛlic. Maɛlic, ad nessers kan akka. Voilà. Akka, c'est bon. Normalement, c'est pas bon. Ah, maɛlic, ad neṭṭef akkagi portable. Donc, azul fell-awen akk, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen, wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, teẓram akk la JSK daɣen, takit. Attan daxel tcekkart. Teẓram akk Iqbayliyen atan ugin ad d-akin. Ur neẓra acuɣer. Ur teẓram akk acu iḍerrun di tmurt-nneɣ. Ara ttawin lɣaci, ttawin les jeunes. Yettuɣaḍ lḥal. Azul fell-ak. Allô. Azul a Dda Ḥmed, ɛeslama. Azul a gma, azul fell-ak. A Dda Ḥmed, azul. Ass-agi nesɛa yiwen n jeune-nneɣ i d-issawlen, neɣ umi nessawel, sina aḥuddu aḥunnu fell-ak wagi, d gma-tneɣ, ur d-qqareɣ ara isem-is, c'est un jeune, Bugni yeɣran, ɣef temsalt-agi n Ḥamas, il paraît qu'il y a même winnat, Baxuc-agi, Bacuc Farid-agi d-ibedden, il était du RCD, yuɣal ibeddel lvista, iruḥ ɣer Ḥamas. Ur neẓri acu-ten Iqbayliyen-agi, ttbeddilen tibluzin, ttbeddilen laṣel di dqiqa. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul i widak akk i ɣ-d-yettḥessisen. Tanemmirt-ik ɣef tinubga-agi. Donc, ass-agi, ma rriɣ-d i tiɣri, i wakken kan ad d-nessefhem kra n temsal, balak aṭas n yemdanen i iwehmen amek armi tt-yewwi Lḥamas deg Ugni Yeɣran. Mačči balak aṭas, aṭas Leqbayel akk nettwali-ten di les réseaux sociaux, qqaren-aneɣ-d irkelli taddart n Ugni Yeɣran yewwi-tt Lḥamas, d ayen ur d-yewwi ara akk lḥal ad d-yeḍru. Yagi akk a Dda Ḥmed, d acu ɣ-issawḍen ar ɣur-s, di tazwara irkelli, d lboycott. Voilà. Non, uqbel kan, uqbel ad nessiweḍ ar wannect-agi, bɣiɣ kan ad d-tiniḍ d acu taddart n Ugni Yeɣran, d acu d-tefka, d acu tesɛam d azamul, d acu tesɛam d itran deg Ugni Yeɣran, ɛawnen tamurt taqbaylit, ẓer kksen-d tamurt taqbaylit di ssiɛqa, di lwaɛqa, aṭas n yergazen i tesɛam, ad tzemreḍ ad ten-id-tessitiḍ. Bien sûr, aṭas n yergazen i nesɛa deg Ugni Yeɣran, di tazwara yella Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yes akk yettwassen Ugni Yeɣran di tazwara. Ama d netta, ama d Hmani, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Nesɛa Abcic Belɛid, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ula d netta d yiwen uchanteur d ameqqran. Nesɛa Ccab Remḍan, nesɛa Aknin Aɛrab, nesɛa aṭas n yergazen, mačči d yiwen ad t-id-nebder. Taddart n Bugni Geɣran, aṭas n yergazen i d-tefka, aṭas n yergazen i d-tefka, qedcen mliḥ, mliḥ, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef tjaddit. Yella yiwen daɣen takit, yella yiwen umi nsemma nekni le bandit d'honneur, daɣen takit lǧiha-nwen. Fell-as yeɛfu Rebbi. Wagi d Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri, akka i lḥal, fell-as yeɛfu Rebbi, exactement. Voilà. Donc Ḥmed Umerri daɣen takit d yiwen la région-nni, d yiwen i ixedmen ḥaca ayen yelhan, d yiwen i iḥudden Iqbayliyen, iḥudd aṭas, aṭas tamurt taqbaylit. Kra n win yettwaḥeqren, d Ḥmed Umerri i d-yettintervenin bac akkenni, Akka ad d-ḥkun fell-as, akka i yella lḥal. Oui. Donc ass-agi, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, keččini en tant que jeune, twalaḍ ccɣel-agi meḥsub ur k-yeɛǧib ara, ayɣer? Ɣef laǧal le boycott. Akka, le boycott-nni yewwi-d quand même ayen nniḍen, yewwi-d taluft nniḍen. Bien sûr, Dda Ḥmed, le boycott-agi yewwi-d taluft meqqren mliḥ, mliḥ, d ayen i ɣ-issawḍen armi d anida Lḥamas yewwi rebɛa les sièges di tɣiwant n Bugni Geɣran. Tura, Dda Ḥmed, llan aṭas i sɛiɣ d imeddukal-iw di Facebook, après juste mi d-fkan, mi d-rran s lexbar belli yewwi-tt Lḥamas, aṭas n yemdanen, widak-nni i d-issawlen ar boycott, aṭas n yemdanen, d nitni i d imezwura i d-yennan, han Sliman Ɛazem ad iḥerrek iberdi di tmeqbert, ad fell-as yeɛfu Rebbi, taddart n Sliman Ɛazem, yewwi-tt Lḥamas. Mi ilaq kan ad ẓren belli ula d boycott-nni ɣer i d-ssawlen akken di tazwara, yewwin ɣer wannect-agi. Yeɛni, af akken fehmeɣ, meḥsub lukan xir ur yellac le boycott. Mais anwa ara d-ibedden? Anwa, par exemple, i tebɣiḍ ad d-ibedd dinna, ad tt-yawi? Ad d-ibedd le RCD, ad d-ibedd le RCD d tacmat. Ad d-ibedd le FLN d tacmat. Ad d-ibedd le FFS d tacmat, tmurt taqbaylit. Donc, nekkini, ad d-iniɣ, sḥusfeɣ, le boycott d ayen i s-d-newwi, parce que ur nesɛi ara adabu, asmi ur nesɛi ara un parti ara iqedcen i tmurt taqbaylit. Safi que le boycott-agi, safi, je préfère ɣelben Lḥamas-agi, ɣelben le boycott, wala lukan i d-ibedd le RCD, ɣelb-it Lḥamas, wala lukan i d-ibedd le FFS, ɣelb-it Lḥamas. Ayen akka i d-tenniḍ akka tura, Dda Ḥmed, yella, umeɛna lukan kan meḥsub iṭṭifen di le boycott-nni, boycotten akk les partis, maɛlic. Le problème qui se pose, le FFS i d akabar amenzu i d-ixedmen la liste deg Ugni Geɣran. Tfehmeḍ-iyi-d? Après, ur iɛedda ara, le FFS ur iɛedda ara. Nniɣ-ak le FFS ur iɛedda ara. Le FFS jamais ad iɛeddi deg Ugni Geɣran, ur iɛedda ara, yewwi-d un siège, a Dda Ḥmed. Ṣaḥḥit. Donc, Lḥamas, anwa s-d-yernan les voix d wamek i iɛedda? Wid as-yernan les voix d akabar-agi, l'indépendant, les ex, le RCD. D acu-ten, isem-is Asirem, waqila, akkagi? Asirem, exactement. Ṣaḥ. Safi que d Leqbayel i yefkan afus, toujours d Leqbayel i yenɣan Sliman Ɛazem, d Leqbayel i t-yenfan, d Leqbayel i yenɣan Lwennas Meɛtub, d Leqbayel i yenɣan Ḥmed Umerri, d Leqbayel i ineqqen itran-nneɣ, d Leqbayel i yettruẓun akal-nneɣ, d Leqbayel i yeznuzun akal-nneɣ, plutôt, d Leqbayel i d-ittawin iɛdawen s axxam. Bien sûr, seg-neɣ afus a Dda Ḥmed, winna, yal ccedda ad d-yerzun fell-aɣ, yal taluft ad d-yerzun fell-aɣ, nekkni i d-iteṭṭfen afus. Ouais. I tura, yeɛni, Lḥamas-agi, kenwi leǧwameɛ déjà waqila tesɛam sin. Tlata, ad ibarek. Tlata. Donc, Lḥamas-agi yezmer ad wen-d-yernu wayeḍ. Après, ad wen-d-yernu Zawiya. C'est-à-dire, d ma Mḥend ad tmeḍleḍ. C'est-à-dire, mačči muḥal. Mačči muḥal ad d-yernu wayeḍ. Oui. Ad yernu. Tura nekkini, acu kan i bɣiɣ ad préciser, a Dda Ḥmed. Oui. Tura, ulama ur yeɛjib ara ukabar-agi n Lḥamas, bnadem kan ad yehder tidet, ulac anwa ara nekkubri, ulac anwa ara ma ntekki. Ad d-nini kan tidet akken tella. Fehmeḍ? Tura, imdanen-agi d-ibedden deg ukabar Lḥamas-agi, ssnen-ten akk imezdaɣ n Bugni Geɣran. Ssnen-ten akk imezdaɣ n Bugni Geɣran, zemreɣ ad ak-d-iniɣ c'est les seuls gens valables di les élections-agi. Ma nmuqel côté personnel, d imdanen, ur d-nna deg-sen, yeɛni. Ur d-nna deg-sen. Llan widak i sen-innan. Meɛna bedden-d sur une autre étiquette, dagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Baɛṭik ṣaḥa, nnan-asen yimdanen, sbeddet-d iman-nwen en tant qu'indépendant, a xuya, ma yewwi-d lḥal ad nvuṭi, ad nvuṭi fell-awen. Mais nitni sɛan une idéologie, sɛan lḥaǧa deffir uqerru, ilaq ad t-awḍen. Ma yella d akabar d l'indépendant, ur sen-yettaɛǧab ara lḥal. Tsemma ayen akken bɣan ad xedmen, ur t-xdimen ara. Ouais. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nniɣ-ak amek i d-tebda akk a Dda Ḥmed, tamezwarut irkelli, d le FFS i d-ixedmen la liste tamezwarut. Ixdem la liste tamezwarut, mbeɛd yerna-d Lḥamas. Dinna, d acu i yeḍran? Les ex les RCD i yellan zeɛma boycottin, xedmen-d une liste indépendante, Asirem. Yerna-d yiwen nniḍen, yerna-d yiwen nniḍen n la liste isem-is Kuryet, c'est un ex-président d'APC Buɣni yeɣran isɛedda une demande 10 snin sous le RND. Safi, akken i fehmeɣ, meḥsub le RCD d talafsa n sebɛa iqerray, c'est-à-dire yekkes yiwen uqerruy, yessufeɣ-d wayeḍ. Exactement. Mais tura, acu kan i bɣiɣ ad k-d-ssefhmeɣ, a Dda Ḥmed. Xaṭer tura aṭas n yemdanen ur neẓri ara d acu i yeḍran à l'intérieur. Tura la liste-agi n Kuryet, nniɣ-ak d yiwen n wemdan yesɛedda 10 snin di tɣiwant n Buɣni yeɣra. Ssnen-t akk yemdanen. Ẓran akk d acu i yexdem. C'est-à-dire leɛmer yexdem ayen yelhan, voilà, ini-t-id direct. Ẓran akk tacmat i ɣ-d-wwin, ẓran akk les... Exactement, leɛmer yexdem ayen yelhan. Yeffeɣ, yesɛedda le mandat, deux mandats-ines, yeffeɣ, yerrumplasi-t wagi i d-igren Usirem. Donc, mi d-ffɣen rebɛa les sièges a Dda Ḥmed. La liste Asirem, Lḥamas, akked la liste-agi n Kuryet. Rebɛa les sièges, le FFS yewwi yiwen. Sawlen-as, yeɛni, akken qqaren, awer d-, am ulac ad tmegreḍ s ufus. Sawlen-as ṣṣḥab Asirem-agi, ukabar-agi indépendant, isem-is n Kuryet, bac ad xedmen akkenni. Nnan-as a xuya, ttif nxeddem gar-aneɣ, ur ad nesbedd Lḥamas di taddart n Buɣni yeɣran. Mi yugi. Yugi. Sɛan les problèmes d iqdimen, donc yugi. Tura, a Dda Ḥmed, nekkini tɣaḍ-iyi yiwet n temsalt kan. Tɣaḍ-iyi yiwet n temsalt, ur ẓriɣ ara i wacu, asmi ara d-iger umdan aqerru-s ar ccɣel icban wagi, ur yettasumi ara. D ṣṣeḥ. Bɣiɣ kan ad nexdem gar tacciwin, wid ur nessin acu d Lḥamas. Lḥamas-agi déjà c'est palestinien, tagi d yiwet. Tis snat, c'est un terroriste, c'est un terroriste, d arebrab, Mukri, d arebrab, yenɣa Leqbayel, yezla Leqbayel, i d-ixedmen parti-agi. Mazal aɣ-d-ireggem ar ass-agi ar azekka. Voilà. Mazal ad d-ireggem deg-neɣ ar ass-agi ar azekka. Acu d ak-d-nniɣ tura, a Dda Ḥmed, neɣ kra n yemdanen ur sɛin ara ciṭṭaḥ n tirrugza i wakken ad d-inin ccah yehwa-yi. Aṭas, malheureusement, aql-aɣ nettwali-ten nekkni nɛedda-d deg wawal ɣef Leqbayel, ḥaca li ma yestahelc, aṭas n yemdanen i d-yekkaten ddarayen tacḍaḍt. Fehmeḍ? Ṣṣbeḥ, iḍelli kan, ufiɣ une publication sur Facebook, yiwen n umdan, umezdaɣ n tɣiwant n Buɣni yeɣran, la région n At Lqayed, ixdem-d une publication, ad iḥzen Sliman Ɛazem deg uẓekka-ines. Alors que amdan-agi en personne, wagi i d-yuran, i d-ixedmen la publication-agi sur Facebook, d yiwen n umdan i yellan adjoint maire di lmunda-agi i iɛeddan, ivuṭa contre la statue n Sliman Ɛazem di taddart n Buɣni yeɣran. Amen-itt neɣ eǧǧ-itt. Ah, wa, akken amna, ad tbanen kra n win ixedmen di la mairie, élu, pour moi d axabit, akken llan akk nekkini ɣur-i d ixabiten, axaṭer leɛmer xdimen ayen yelhan, ad k-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Aql-aken-id tesɛam ass-agi lǧanaza, tesɛam lǧanaza deg win yeɣran. Exactement. Yemmut, tesɛam yiwen lmerḥum, yemmut dagi di Fransa, atan dinna. Ur tettwaliḍ lmir, ur tettwaliḍ apukila n lmir, ur tettwaliḍ lmir ad ruḥen ad ɛiwnen. Zik akka, D kunwi i ineṭṭlen lɣaci, d kunwi i d-yettqabalen lɣaci à l'aéroport, ur sɛin la l'ambulance, ur ttɛawanen la s uṣurdi, ur seqsayen ma tawacult-nni n win yesɛan lmeyyet, ma ččan, ma swan, ma ddurin, ma sɛan wa ten-iḥudden, ma ad yili tura un père de famille, yeǧǧa arraw-is d imecṭuḥen, la mairie jamais, le maire jamais yesteqsa fell-asen, neɣ ad sen-yini aql-i d ur ttagadet ara, ad sɛun un petit crédit extraordinaire, neɣ une petite somme d'argent, ad tt-id-jemɛen, ad tt-fken. Kullec d kunwi i t-iqeddcen. Ṣṣeḥ, yella wayagi. Ruḥ a gma. Nekkini ad farṣeɣ kan tagnit, a Dda Ḥmed, ad nger awal ɣef wayeḍ akken qqaren, ad farṣeɣ tagnit, ad sellmeɣ akk ɣef yiɣriben n tmurt taqbaylit anda ma llan, u ad asen-iniɣ aḥuddu fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-ijber Rebbi. Lxir-nwen d ameqqran ɣef leqdic-nwen i da txeddmem dinna. Ma tella twaɣit dagi, nessawel-awen, terram-d ɣef teɣri. Ma nesɛa amerḥum dinna, tuzzlem fell-as. Ma nesɛa aẓawali ur nezmir ara, tekkuṭṭizim, tɛeddem fell-as. Ad awen-ibarek Rebbi, aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Iɣriben n tmurt taqbaylit anda ma llan, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, lxir-nwen d ameqqran, ur ten-tettu ara. Tanemmirt. Donc, a Dda Ḥmed, ad nuɣal arma d awal-nni deg d-nniɣ, nniɣ-ak amdan-agi i d-yennan ad iḥerrek Sliman Ɛazem deg uẓeṭṭa, deg uẓekka, d netta d yiwen n umdan i yellan di l'Assemblée populaire, la commune n Bugni n Yiɣran, i ivuṭan contre la statue n Sliman Ɛazem di la place. Voilà, i yugin ahat, même, i yugin même ahat le revêtement neɣ la restauration de son domicile. C'est sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, mbeɛd tura, acu bɣiɣ ad ak-d-rnuɣ, wigan-agi, yiwen d wagi dɣa, les ex-agi, les RCD zeɛma i yeboycottin, ffɣen si la liste-agi Usirem, nekkini ad k-d-nawi lḥaǧa, a Dda Ḥmed, ma heddreɣ d taqabact, ad d-iniɣ kan ayen yellan. Nekkini, je préfère les ex le RCD i d-igren iman-nsen deg la liste-agi Asirem ɛinani, wala wigad i yeboycottin, zeɛma c'est des vrais RCD, boycottin, mbeɛd ad xedmen la campagne électorale i Lḥamas s deffir. Bac akken ad ɣeḍlen la liste Usirem. Ad twaliḍ yeɛni tiḥraymit n Uqbayli, ḥaca lima yestaǧ anga tessaweḍ. Ih, nniɣ-ak-id, Aqbayli, acu d ccɣel-is? Anwa d-ittawin imakaren ar uxxam n ɛemmi-s? D'ailleurs, yella di lemtel. Iyyawet-d ay imakaren s axxam n ɛemmi. D Aqbayli, mačči d Aɛrab. Ouais. Yella wayagi. Donc, ur ẓriɣ ara nekkini, nekkni nesɛa, ama akken ibɣu yili lḥal, ilha le RCD neɣ diri-t, ilha le FFS neɣ diri-t, nekkni s imeẓyanen-agi, irgazen, les vrais militants du FFS, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, win mazal, ad s-iseɣzef Rebbi di leɛmer, wiggan i nessen nekkni, wiggan i d-nufa, asmi walan ixṣer ukabar-nsen, jebden iman-nsen, mi ur kcimen ara s aparti nniḍen. Parce que wigad-nni, asmi ruḥen s akabar-nni, a Dda Ḥmed, ruḥen s wul yeṣfan, ruḥen, ils étaient convaincus. Ouais. Asmi d-jebden iman-nsen, qqimen kan akken i neutre. Nekkni dagi nesɛa imdanen, chaque mandat, a Dda Ḥmed, llan ssneɣ lɛibad dagi ɣer ɣur-neɣ di tɣiwant n Bugni n Yiɣran, i d-igren iman-nsen di rebɛa xemsa ikabaren. Lmunda-agi d le FLN, lmunda d-iteddun d le RCD, wayeḍ-nni d RND, wayeḍ-nni d, lmuhim, ur d-iqqim deg-sen wayen yeṣfan. Ttazzalen ɣef uɛebbuḍ-agi. Ouais. Tfehmeḍ-iyi? Tura teqqim-d ar wiggan-agi, la liste-agi Usirem, i d asen-ifkan, nniɣ-ak, les sièges-nsen i Lḥamas, ɣas akka, ɣas akka yewwa ufwad-nneɣ, ɣas akka nerɣa, ɣas akka ur yeɛǧib ara lḥal, mais nekk a Dda Ḥmed ad ak-d-iniɣ, c'est une sage décision. Ana akabar-agi di ṭṭɛam ad amneɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa kan. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa. Yiwen ma yebɣa ad ibedd d lmir, est-ce que ilaq ad yejmeɛ, par exemple, 500 signatures? Akka. Est-ce que, anda ttawin les 500 signatures-nni wigi? Anda yella umɣar a Dda Ḥmed, wwin-d la procuration-ines. C'est-à-dire, xas yemmut ad d-awin lekwaɣeḍ-is, quoi. Bon, ɣas yemmut ur d-qqareɣ ara ad d-awin, mais imɣaren ur nezmir ara ad d-neffeɣ seg uxxam, wwin-d akk les procurations-nsen. Même ar lvuṭ, wwin-d 250 neɣ 300 les procurations. C'est incroyable. Eh bien sûr, mais a Dda Ḥmed, afus seg-neɣ. Afus neǧǧa-yasen annar, ad sserwaten akken i sen-yehwa. Neǧǧa-yasen annar, ad sserwaten akken i sen-yehwa, ass-agi ad aɣ-d-yemmager lḥiḍ. Ah, c'est sûr. On aura beaucoup de problèmes, surtout, surtout, xaṭer tura, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ilaq ad nehder, ad nettemsefham. Xaṭer ma ad d-iniɣ Iwaḍiyen, ma ad d-iniɣ Agni Yeɣran, ma ad d-iniɣ At Buwaddu, ma ad d-iniɣ anda akken i xedmen, c'est-à-dire anda teṭṭerḍeq akk tkerṭuct tamezwarut, anda akken xedmen les tracts bac ad xedmen lgirra. Attan juste à côté-nwen. Deg Iɣil Imula. Donc, la région-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, ɛzizet mliḥ, mliḥ a winnat. Ma yella samsen-aɣ-tt, dayen. Ma samsen-aɣ la région-nni, ulac ur d-iqqimen. C'est-à-dire, amek akken ara s-tekkseḍ i yiwen l'estomac, kif kif. Wacu ara iɛic ma tekkseḍ-as l'estomac? Yečč neɣ qqim, ur yezmir ara. Daɣen netta kif kif. Xaṭer llant tmura, llant tudrin, neɣ llant les villes di tmurt taqbaylit, ccɣel nniɣ-ak-id ccɣel un corps humain, wa d ul, wa d iẓerman, wa d l'estomac, wa d le foie, wa, kul tamdint tesɛa amkan-is, bac lɛebd-nni ad yelḥu, bac akken tamurt taqbaylit ad telḥu. Donc, la région, ad d-iniɣ, ma yella d Lḥamas i tt-yewwin, on est cuit, hein, on est cuit. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Lḥamas-agi i tt-yewwin deg Ugni Yeɣran, c'est la responsabilité de la Kabylie entière. Ayen d-issawlen ɣer le boycott. Ayen d-issawlen ɣer le boycott, nnan-d ur ttbuṭit ara. Ayen d-issawlen, nnan-d ur ttruḥut ara ɣer tefranin, ad assumin ass-agi les conséquences a Dda Ḥmed. Ouais. Axaṭer tura nniɣ-ak-id, bnadem ilaq ad yili kan d aḥeqqi, ad d-yini tidet. C'est-à-dire, tella yiwet n lḥaǧa, tella yiwet n lḥaǧa, widak i d-issawlen ar le boycott, d widak i ilaq ad qerɛen, akka am Saḥariǧ, par exemple, widak i d-issawlen ar le boycott, d nutni i iqerɛen tiɣiwin, nutni i iɣelqen les mairies, ur yettili ara le vote. Daɣen netta dinna, lukan d irgazen yellan ssawlen ar le boycott, ilaq dinna ara ilin, bla Rebbi ma iɛedda-tt le vote. Ilaq akka d irgazen, mačči ad ssawalen, nutni ad xeddmen deffir lecɣal-nsen. Exactement. Wa ad ak-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa a Dda Ḥmed. Lejwahi-nni n 12 neɣ d lweḥda, ssawleɣ ɣer taddart, s Agni Yeɣran, enfin, plus exactement, les Quatre Chemins, nnan-iyi-d 99% d Lḥamas. Deg lejwahi n 12 neɣ lweḥda. Il y avait pas de votants, ulac lɣaci. Nnan-iyi-d ayen akka ivuṭan akk ṣṣbeḥ-agi akk presque d Lḥamas. I meɛna, ini-d yiwet lḥaǧa, wagi tura lmir-agi Lḥamas, ansi ad d-yewwi les signatures, ansi? Est-ce que d kunwi s-yestenyan ad d-ibedd d lmir? Est-ce que testenyam-as? Nekkini di taddart ur sriɣ ara irkelli meḥsub iruḥ-d ad yeddemanda les signatures. Ma yella kra i yexdem, ixdem-it kan gar-asen s wakken akka yettemlilin di lǧameɛ. Ayen-nni akkagi ur nwala ara nekkni. Ayen-nni ur nwala ara nekkni a Dda Ḥmed. Mais, yeɛni, d'après akken tesliḍ keččini, est-ce que llan wid ivuṭin deg Ugni Yeɣran neɣ ulac? Axaṭer, par exemple, di Bgayet, tella yiwet la commune akkenni, vuṭin 10, suffɣen-d 110 i ivuṭin i le FLN, alors que 10 kan i ivuṭin. C'est-à-dire, est-ce que sɛan akka des chiffres? Semmeḥ-iyi kan tura, cfiɣ i d-teddu a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak leǧwayeh n 12 ɣer lweḥda mi ssawleɣ, nnan-iyi-d 100% d Lḥamas ad tt-yawin. Nekkini widak akk i ssneɣ, widak akk umi zemreɣ ad ssiwleɣ, akk ssawleɣ-asen. Nniɣ-as tameddit-agi akk timlilit akk ɣer les bureaux de vote ad tvuṭi. Tfehmeḍ-iyi? Vuṭan lɣaci à la dernière minute, à partir n 4h30, 5h, iruḥen lɣaci vuṭan. Lukan mačči akken i d-teḍra ad tt-yawi majoritaire. Lukan ur yuzzilen ara ciṭuḥ lɣaci à la dernière minute vuṭan, ḥseb belli Lḥamas iɛedda majoritaire ass-agi, awal d awal-is, ṛṛay d ṛṛay-is. Meɛna, diɣen takit, meɛna tella yiwet lḥaǧa. Ilaq ad teẓreḍ belli nesɛa asirem ameqqran, belli ad nawi timunent neɣ ad nawi l'indépendance de la Kabylie, u iceṭṭaḥen-agi, iderɣalen-agi, neɣ iqezzaben-agi, neɣ Ḥamas-agi d-ibedden akka, ur s-tettdum ara. Ur s-tettdum ara, xaṭer ur tettɛeṭṭil ara, ur tettɛeṭṭil ara ad d-tban tafat ɣef tmurt taqbaylit. Après tout ce qui s'est passé, teẓriḍ, rɣan akk medden, mmuten lɣaci, mmuten Iqbayliyen, u mazal ar tura ad twaliḍ ara ttawin lɣaci keččmen s ixxamen, ad ssexlaɛen tilawin, ad ttmenasin, ara ssexṣaren i tmurt taqbaylit, i tlawin, di laṣel-nneɣ, di temɛict-nneɣ, di tmetti-nneɣ, di twaculin-nneɣ. Ils sont en train de détruire tout ce qui est kabyle. Awal-ik, awal ar ɣur-k. Bien sûr, ayen akka d-tenniḍ a Dda Ɣas ulamma tikkelt-agi ahat ttwakelxen Leqbayel, tikkelt nniḍen ma yella ɛawden-as, a wer uɣalen. Mais nekkini, je suis pas d'accord deg yiwet lḥaǧa. Bac akken ad ruḥen lɣaci ad votin. C'est-à-dire, je suis d'accord pour le boycott, mais widak i boycottin, widak i ur nebɣi ara ad yili lvuṭ, mačči deg uxxam ara qqimen. Ilaq ad ilin deg unnar, ilaq ad ilin ad s-inin xaṭi, xaṭer akk tout le monde ce qu'ils font. Wigad yeqqimen akk deg yexxamen-nsen a Dda Ḥmed, wigad i d-yessawalen ar boycott, ṣṣbeḥ tameddit ur d-banen ara. C'est-à-dire widak i d-yessawalen ar boycott, safi d widak i yebɣan ad détruin, widak i yebɣan ad détruin Agni Yeɣran. Exactement, wigad yettekkan irkelli sɛan akk une part de responsabilité, a Dda Ḥmed. Ouais. Sɛan akk une part de responsabilité. Ass-agi, taɣiwant n Buɣni Yeɣran s imezdaɣ-is, s lekmal-is, s tudrin-is merra. S tudrin-is merra, mačči d Agni Yeɣran kan ay d-yettunebdaren. Déjà deg Ugni Yeɣran, di taddart n Ugni Yeɣran, lḥamas ur d-yewwi acemma. Yewwi-d 10 neɣ 15 les voix. Ama. Ouais. Nniɣ-ak, i ten-iɛawnen d widak-agi i yebuykutin, les ex-RCD i yebuykutin zeɛma les élections, mais derrière xedmen la campagne i wiyaḍ. Bac ad ɣeḍlen imeddukal-nsen akk ad ixedmen pendant 5 ans. Fehmeɣ, fehmeɣ akk, ẓad ay d-ḥkiḍ akk, ttqlubat i as-neqqar nekkni, neɣ d tibelqeccuḍin, neɣ amek ara s-tt-nsemmi. C'est-à-dire wigi, aqbayli yudi-tt i gma-s, gma-s yudi-tt i uqbayli, umbeɛd anwa ikecmen miḥlal, neɣ anwa ikecmen annar, anwa i d-igran d amɛellem, d aɛerbub-agi neɣ d Ḥamas-agi. Akka à peu près, c'est à peu près ça. C'est comme si keččini, ad k-d-iniɣ, keččini d aqbayli, bla Rebbi ma tɛeddaḍ-tt, keččini nekk d aqbayli, ad d-iniḍ bla Rebbi ma tɛeddaḍ-tt, meɛna ad d-nawi i sin yid-neɣ, ad d-nawi aɛerbub ara iɛeddin, wayeḍ ara iɛeddin, i sin yid-neɣ. Exactement. Tamsalt-nni n Messali Lḥaǧ, 250 n Leqbayel sulin-d aɛrab ɣef iqerray-nsen. Voilà, ha-t-an. Tinna, tinna. Tamsalt-nni n Messali Lḥaǧ, aṭas. Leqbayel, ṛṛay-is wwin-t-id d aɛrab seg winna, si Tlemsan. Voilà, d'ailleurs, ar tura mazal wid ur nemmut ara limsal-is, akka, yezmer ad k-yegzem ɣef Messali Lḥaǧ. Iba d tin i yeḍran, Lḥamas iwala wiggan-agi ur d ttemcummun ara, yeṭṭes-asen di lxeṭ, netta yeẓra belli yewwi-tt, yewwi-tt, d chantage i sen-ixdem. Ouais. Chantage i yexdem, ad iddu wa din, ad iddu wa. I keččini a gma, juste une question kan, acu twalaḍ l'avenir deg Ugni Yeɣran tura? D acu l'avenir ara tesɛu? Les projets, neɣ d acu, est-ce que yeɛni twalaḍ akka iberdan, ẓriɣ nekkini, est-ce que ad tqeɛɛed teswiɛt, neɣ ça va s'empirer? Nekkini ur yumineɣ ara ad tqeɛɛed teswiɛt. Bien sûr. Nekkini ur yumineɣ ara ad tqeɛɛed teswiɛt. Parce que d l'image n Ugni Yeɣran, d l'image de la Kabylie irkelli. La Kabylie a été marginalisée depuis longtemps. Ouais. Déjà les projets idrimen ulac, ass-agi lmir ur d-iṣaḥ ara wawal. Ma yebɣa chef daïra akked lwali ad ixdem lḥaǧa, ad t-ixdem, neɣ ma ulac nihni, wallah ma iṣaḥ-iten-id wawal. Rɣan ɣef la paye-nsen, pas plus. La paye-nni d-iwwi, uma axeddim, ur sɛiɣ d acu projet i yellan, ur sɛiɣ d acu usirem i yellan a Dda Ḥmed. Ouais. Ma fkan-asen-d 4 tmelyunin ad xedmen lfusi, ad tt-xedmen, neɣ ma ulac ad qqimen. Akked cciɛa, Sidi Lmir, ad yuɣal d Sidi Lmir. Dagi, wa yesɛa la paye-ines 10, 12 melyun, yiwen 5 imelyunen, ad ferqen ṭarbut gar-asen, ccɛeb ad yettnezzi. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Wali, ma yella wacu yeɛni i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, rnu-t-id. Ad k-d-rnuɣ kan yiwen umeslay ɣef terbaɛt-agi n Ḥamas, a Dda Ḥmed, mi teqqareḍ ɣef les projets. Yiwen n lweqt, les années 2005, 2006. Kkren ad xemmen lǧameɛ tajdiṭ. Donc, xemmen-as-d un plan, lǧameɛ d l'hôtel, annect lḥiyya. Widak i d-ikkren, nnan-ak ad nexdem ukessar la salle des jeux, premier étage, ad nexdem un centre d'informatique ad ɣren warrac, i usawen ad nexdem d lǧameɛ n tẓallit. Ass-agi mi yekfa a Dda Ḥmed, d acu yeḍran? Ukessar da ttẓallan, premier étage werɛad i yekfa, aha xedment dinna d zzawiya, ad sɣarayen Lqur'an i warrac imecṭaḥ. Ah, mazal premier étage-nni, a wen-ttawin tilawin ar dinna, ad ttẓallant. Ah, wa ttẓallant di Remḍan dinna, wa ttẓallant, tkumaṣat a Dda Ḥmed. Eh, twalaḍ. Ah, wa lmeqsud-nsen yeǧhed. Anaɣ lmeqsud-nsen. Nihni gezmen, xedmen ṛṛay-nsen. Une chose est sûre, a Dda Ḥmed, ccah deg-neɣ. Ah, ccah deg-neɣ, a gma. Ccah deg-neɣ. Ad nettemkerra gar-aneɣ, a Dda Ḥmed, wigad-agi xeddmen ccɣel-nsen. Nehar akken. Nekkni ad nesɛedday ussan-nneɣ, wa yettqaraɛ wa, wa yečča wa, deg wa, nihni d isusamen, xeddmen ccɣel-nsen. Nekkni n waygar-aneɣ. Ad tfehmem kif teḍra, a Dda Ḥmed. Exact, si zik akka. Aqbayli d gma-s i t-yerẓan, aqbayli d gma-s i t-ihudden, aqbayli d gma, ma ẓriɣ, aqbayli ur s-izemren. Donc, ad nettsellim akk ɣef wigni yeɣran, qcic meccuc akken qqaren, qeccuc meccuc. Ad nettsellim akk ɣef yemɣaren, ɣef tlawin, ɣef yergazen, ɣef les jeunes akk, wigni yeɣran. Sina aḥuddu aḥunnu fell-awen akk-nni, akken tellam dinna. Ẓriɣ belli iɣaḍ-iten akk lḥal, parce que aṭas, aṭas i d-issawlen. Aṭas meḥsub ak-iqqaren Dda Ḥmed aql-aɣ dans une mauvaise impasse. Tura, yelha, atan TQ5 ass-agi hedren-d fell-awen, ẓer ma twalaḍ. Dda Ḥmed, ad cfun ar zdat, ama ad ceɛfen. Nniɣ-ak TQ5 ass-agi diɣ kif kif hedren-d ɣef wigni yeɣran. Wigi ixeddmen akk les lives, diɣ ad hedren ɣef wigni yeɣran. Ahat ad d-nekwal ciṭuḥ, ad d-nekwal neɣ ad d-idduqes ciṭuḥ lmux n wagi ixeddmen tiqsiḍin-agi, axaṭer azekka, kra n win i tt-yuddin, déjà, nuhni s taɛrabt-nsen, qqaren-ak: "من حفر حفرة لأخيه وقعه الله فيها". Donc, kra n win ara ixedmen tasraft i gma-s, ad netta ara yeɣlin ar daxel, wagi s taɛrabt-nwen déjà, teqqarem-t-id akka, wa nerǧu melmi ara teɣlim ar tesraft-agi, wa nekkni ad nferreǧ. Voilà, akka. Akka, akka, d ayen yellan. Voilà, awal-ik aneggaru, a gma. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed ɣef tinubga-agi, imi d-tefkiḍ tarbaɛt-agi n ddqayeq, mmeslayeɣ-d deg-sent. Ad k-iḥrez Rebbi, nettmenni-ak teɣzi n leɛmer d tezmert iǧehden, ttḥadar iman-ik. Tanemmirt, donc, ad d-iniɣ kan diɣen takit ad iṣebber Rebbi imawlan n wagi akka i tesɛam akka yemmut ass-agi. Ad s-iniɣ iɣsan-is di talwit, di ṛṛeḥma, ad iṣebber Rebbi tawacult-is. Neẓra lmut tewɛer mliḥ, mačči d lḥaǧa i yezmer lɛebd meḥsub ad tt-issupporti kan akkagi, meɛna ilaq bac ad iṣebber iman-is wabɛaḍ, iẓer belli ar din akk i nleḥḥu, yiwwas kan nekkni ad nɛeddi akk, ma ur nettɣimi ara di ddunit. Wiggan-agi a Dda Ḥmed, wellah ar ddeqs-nsen, ad t-ittraǧu baba-s bac ad d-yawi, ad d-yas, ula d netta yewweḍ leɛfu Rebbi ssmana-agi, 3 jours-agi segmi yenṭel. Ad twalaḍ. Wellah, as ittheggi baba-s aẓekka-ines, finalement yemmut qbel ma d-ilḥeq, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli. Ad twalaḍ. Qerriḥ mliḥ. Ṣṣber i twacult-nsen. Voilà, surtout wigad-nni i d-yeqqimen d widak ara iḥussen mliḥ, mliḥ i tiyitwin am tigi. Exactement. Voilà, yerna akkagi tura, ur k-ittɛawan lmir, ur k-ittɛawan Ḥamas, ur k-ittɛawan anwa ara yeɣzen aẓekka. D les jeunes imsakit kabyles, ad sɛeddin les vacances i tmeqbert, ad sɛeddin un week-end i tmeqbert. Anwa ara t-id-irefden d Iqbayliyen, anwa ara iseddqen d Iqbayliyen, anwa ara yazzlen akk ɣef twacult-nni d Iqbayliyen. Lmir, ulac-it, il est absent, l'État il est absent, ama di lqerḥ, ama di lferḥ. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Yusa-d lxir, iḍ ameggaz. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Voilà, donc, ay atmaten, nqeṣṣer-d ciṭuḥ d uqcic-agi, axaṭer aṭas, aṭas i iɣaḍ lḥal ɣef uparti-agi, rrebrab i d-yegren deg win i yeɣran, parti n Ḥamas, wagi tura ixeddem akked ddewla, Ḥamas-agi ixeddem akked ddewla, tura isehel-asen maḍi, maḍi, ad ɣ-semmin irebraben, xaṭer tura wigi atan nessekcem-iten-id s axxam, d wigi i ɣ-d-ittawin leslaḥ, ad ṭṭseɣ ṣṣbeḥ, ad d-afeɣ tamekḥelt i texxamt-iw, ad d-afeɣ iǧadarmiyen ttraǧun-iyi, ad k-inin tesɛiḍ tamekḥelt neɣ tesɛiḍ lbumba. Ha-t-an acu bɣan ad xedmen, justement, ay atmaten, ma ssawḍen, skecmen-aɣ-d akk la pourriture-nsen, neɣ ddin-nsen, neɣ lḥif-nsen, lmizirya-nsen, ar tudrin-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen.